ধনসিৰি আহাবাদ ৰং প্লিম প্লাম বিম ইংটি আৰং আমেকাৰ অমৰ সিং তেৰণ আহেম মে কেচো পাহক বাইলুন আন পিনলো নিজান কাৰ্বি আংলং খেৰনি SDC আছাই হেমালং ইণ্টাৰনেশ্যনেল ওমেন ডে আলি ৰাচাম পেন কাটালন্দুন সিংহাসন के पार्लो लांग पारपान आंगबोंग तेरन आरंग ICDS आसाई हेमालong पिनी इंटरनेशनल ओमेन डे पचिटोंडन सी सेल्फ हेल्प ग्रुप अटुम आली रचाम पेन कतालंदुन Arakia veloti po para ahor lang ke do junjit nang wan pipo dung mele wang non tipo rupa bang epe nang jo nang thek dun loka potlo meke jo jak ong tipo nang pen ede na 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 o tipo I love you o kapini ing om arbutha o tipo Nele birta thanbang sondro sing rongpi aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do arafan kardom nang pajereklo kardom tane pini arsik jet lapen sodda ge bertan norang ton panajikha ধনসিৰি আহাবাদ ৰং প্লিম প্লাম বিম ইংটি আৰং আমেকাৰ অমৰ সিং তেৰণ আহেম মে কেচো পাহক বাইলুন আন পিনলো Pini thereni phainer cap durmi arni porphaikrei sira achiti ma pormalom dhonsiри constituency arlo bim ingti arong abekar omor sing teron ahem gopai kelangno ajok ahem me kecho pahok wailunlo Kisung kachetong omor sing teron penag thamdun ke neli tuma hem maduta ave neli poafan difu medical college and hospital keso kelang dam joi api lapen nehem asorta okitur dam joi lapen osomarta abang ave me kechupon longlok ke me arhing pensi me kechupon ada penta hem ke me thorthelang buta nang chithandun lapen kana hokabang ke tangka kering suri thom cap almira inverter scooter langa pamanta me chupon etlo puta kisung ke phodet a hempen nang chithandun Kisung ke pho Omar Singh Teron pen local MSc Prodip Difusa lapen Dr. Tuliram Ronghang aphan ting e plang plang ni bak nang rap vek thapusi kachoningri parpon Miliputa dapen an chutun elo pameb lablo parge inke lasi la karen bang nani lig det bon masi chudel gas pen bang kali gas pen bang ke chuchida la tang bob der jonglo subsuel la rong so ara tum teglong sin nang rap dun si asau ka bosai cholo lata dekidel non mati nang tum irovet mai do mate irovet Hampi do nasi hampi dum long sinon ki din ge dudam nang kok nang limen ge omor sing teron roman ke rom plum bi minti pangkan dole hemlong tumu sumar do ben bang trok sumar bang pli ni tum pinang subahni bang trok labang ge jasemet ke kunilu la karen Hema where leak that bone masih sebensi mithur yulo masih sudah la bangso ke cho hot nale tum komat mat dodon la pen komat se thek nong la nili tum bang che thek nong de nili puta kuni dipu pula ya kisar phan si ke chelang dam medical college an dam jui pon thonam dam jui main ke kuni le nge thek nong de le ge hem sole puta somar phan ka ching thum dam ma nang che thek nong de le ke ginilo tangka ben chinglo kadu bilong ge la min ge ginilo nilson thinai poisa ta 30000 ni dia dam jilo tidung chupon de lo dun sun tu phan bu chi ju ma pota tu chu vek chot pen si chu bi ti table he nge la inverter ta hini chupondelo na pen skotata chupondelo ponde pokok adu beta chupondelo gela langa mesin
puta nonoko lang phu dalang kring hagamat Karbi Anglong manja pen momitati mongpi report Biswanath Karbi live Tangte pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta Nijang Karbi Anglong Kheroni ASDC Asai Hemalongta International Women's Day Katalondun Pirthe angkang pialong pachitondun si pini International Women Day Kheroni ASDC Asai Hemalong Karbi Nimso Chingtur Asong atum mate thihek pen ke NCA atum talondun si Swarlo Asong Hamren Regional Committee amepi Kerala Rong PP Kongchun Bangpi Sika Bepi atum patir pi ponpen Bang Pharu Kit Thom Jose Swarlo Aradatum Chitongdun Rinti Lapen Bangso me long alohi aman pen kachitongdun lake tiripia me pen BDSRP Omputi Sopi tiripia me amepi me kon rong pharpi lapen abarim EM Ramsing Ronghang abarim CEM Jackson Karbi Lu Charlie Asong Ramsing Tok Bi atum Chetongdun pen Mei Mesen Ing Samjin pen pachon ponrin tilo Ministry of Women and Child Development under si Kamplem Klem nili one stop center a center administrator lo inke pin International Women's Day nitum kaprek adim awareness nitum through drama through nitum a speech kipi pense nitum la so awareness bangke kipi Karbi Anglong amoni tuman ke thangkang tum je non ke swarlo kisung non son rape case pusitame molestation pusitame cyber crime pusitame ilitum chini ne da titi konama ke dam nei lasopot si police station da swarlo tumi ke dam therak duk phere duk kalima lasi ili one stop center long alang li tum bang tame itum swarlo ang se kameklem ladak chethan lo pulote itum FIR ta ladak police assistance da doji medical assistance da doji lapen temporary shelter da doji kumad ne tongse kot pen ki do tha ave apenan plungjui lo pulote ki do tha ave pulote nitum one stop center long matta shelter PG lapen lasopi a case pusitame DLSA pen itum kacharab do ladak free legal aid po swarlo tumhan ke poisa sikai si pipe pin pen itum kopilo legal service PG advocate inot itum alang tuma case ke langi phan case advocate inut PG lata free of cost nangli pocket pen sikai si namde pen government pen laan kerab doji pulahai facilities ki PG phan swarlo tum jongsi violence women victimized from violence ke nitum one stop center long wang pen kerab nang cho hangme Karbi Anglong dongkamukam pen promise terang report Biswanath Karbi live Tangte pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta Lakhain koi sing hasona havar ke parlo langparpan angbong teron arong ICDS Asai Hemalong International Women Day pachitondun se self help group atumta katalondun Pini tereni phainer kep durmi arni lakhain koi sing hason ke parlo langparpan angbong teron arong ICDS Asai Hemalong self help group atum patir PC pirthe adangalong pachitondun si International Women Day ali racham pen kapamandun Jibika sakhi mate thihek pen JS Sumitra teron pila pen pusaki PS Sika terang pia tum Japon lensi anso se arlo samara tum ketek nangji kacharli nangji la pen ke claim unan asa ke claim nangji pu hai hui che than chimompon Pini bangso me long alohi aman pen kachitong dun lake langso me pi block NRLM mate National Rural Livelihood Mission along BC mate block coordinator Angelina Sangma ahin pensi biji sore pidunlo lapen pirthe sarlo arani kopi ajoksi ke hot ponnang kok malaso aputhak arsikjit pen che than chemumpon si pini bangso International Women Day katalondun ing samjin pen pachun pondo Karbi Anglong manja pen momitati mongpi report Biswanath Karbi live Nana pini prime time bertan laan pensi kangton eklo. Kado we phanta kurwang thula pen domi thakne.